Arkadaşlar merhaba. Bugün lojik kapılarla bir uygulama yapacağız. Yapacağımız uygulama veya özel veya kapısı ve V kapısı kullanarak arkadaşlar bir yarım toplayıcı devresi yapacağız. Bunun için elemanlarımı çağırayım. Bir tane özel veya kapısı, bir tane V kapısı. Bir tane de renkli led çağıralım. Mavi led olsun. Evet, elemanlarımı çağırdım. Sonra elemanlarımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Ledlerimizi de şöyle yerleştirelim. Şöyle koyalım. Şuradan arkadaşlar grant alıp ledlerin bir ucunu topraklıyorum. Devreyi biraz yakınlaştırayım. Sonra şurada terminal moda gelip şurada default seçip arkadaşlar kapıların girişlerini bağlıyoruz. Şunlara isim verelim. T1, T2, T1, T2. Bu etiketlendirmeyi şuradan da yapabilirsiniz. Şurada var label mod kullanarak bununla da yapabilirsiniz. Çok yani fark etmez aslında. Şurada arkadaşlar jeneratör moda geliyorum. Burada D pattern sinyalimi seçiyorum. İki tane. Yine terminal moda gelip şurada şunları alıp arkadaşlar default'tan seçip bu terminallerimi de buraya bağlıyorum. Bunlara da yine isim verelim. T1 T2 diyelim. Evet. Dediğim gibi burada var level mod kullanarak da bu etiketlemeyi yapabilirsiniz. Şimdi şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Şurada şu şekilde bir sinyal uygulayalım. 0 0 1 1 0 0 1 1 0 0 1 1 toplamda 12 tane lojik sinyal uyguladım. Şu alt tarafa da arkadaşlar yine specific pulse train bunu seçip 01 01 01 01 01 01 bunları uygulayalım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi her iki terminalden de arkadaşlar 0 ve 1 olmak üzere farklı farklı lojik sinyaller uyguladım. Ve ben bu kapılarda bunların çıkışlarını LED'ler aracılığıyla gözlemleyeceğim. Devremi çalıştırıyorum. Evet, devreyi çalıştırdım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kapıların çalışmasını bu şekilde test edebilirsiniz, deneyebilirsiniz buradan. Jeneratör moddan pattern sinyali gönderip, birli sıfırlı sinyaller gönderip her kapının nasıl çalıştığını görebilirsiniz. Veya komple bir lojik devre yapıp, büyük bir lojik devre yapıp çıkışındaki sinyali yine LED'ler aracılığıyla görebilme imkanımız var. Bir sonraki dersinizde görüşmek üzere, hoşça kalın.